Je n'aurais jamais imaginé que le simple examen d'un cheval dans une ferme isolée du sud de la France pourrait briser mon cœur en mille éclats. Révélant un amour interdit qui défiait toutes les conventions de notre société conservatrice. Hugo, avec son regard perçant et son sourire en coin, m'a attrapé par le col de ma chemise ce jour-là. Murmurant d'une voix rauque, « Tu ne partiras pas comme ça, Marceau. Pas après ce que tu m'as fait ressentir. » Et en cet instant, je sus que ma vie, jusque-là si ordonnée et solitaire, venait de basculer dans un tourbillon de passion, de secrets et de trahison qui me hanterait pour toujours. Dès mon arrivée à la ferme de Provence, l'air embaumait le thym et la lavande. Mais mon esprit était ailleurs, focalisé sur ma tâche routinière de vétérinaire. J'avais été appelé pour examiner un cheval boiteux. Rien de plus banal dans ma carrière. Pourtant, lorsqu'Hugo est apparu, monté sur son étalon noir, sa silhouette se découpant contre le ciel azur, quelque chose en moi a vacillé. Il descendit de cheval avec une grâce animale, ses bottes crissant sur le gravier, et me tendit la main. Marceau Lefebvre? Je suis Hugo Duval, le propriétaire. Allons-y. Le cheval est par là. Sa voix était grave, presque bourrue. Mais ses yeux verts trahissaient une curiosité que je ne pouvais ignorer. Je l'ai suivi jusqu'à l'écurie, mon cœur battant un peu plus fort que d'habitude. Pourquoi? Je n'en savais rien. Peut-être était-ce la solitude de ces derniers mois. Depuis que j'avais rompu avec mon dernier compagnon. Un homme discret que j'avais aimé en secret pour éviter les jugements de ma famille parisienne. Hugo, lui, semblait incarner tout ce que j'avais fui, la campagne rude. Les traditions ancrées. Un machisme apparent qui masquait peut-être autre chose. Tandis que j'auscultais le cheval, palpant ses tendons avec soin. Il se tenait près de moi. Trop près peut-être. Son souffle effleurant ma nuque. Vous avez l'air d'un citadin, Marceau. Qu'est-ce qui vous amène dans nos contrées sauvages? Demanda-t-il. Un sourire moqueur aux lèvres. Je relevai la tête, surpris par son ton familier. Le travail? Simplement. Paris est étouffant parfois. Mais intérieurement, je me questionnais, pourquoi ce malaise? Était-ce sa présence imposante? Ou le fait que, pour la première fois depuis longtemps, je me sentais vu? Vraiment vu? Nous avons discuté pendant l'examen. De chevaux. De la vie à la ferme. Et peu à peu, ces mots ont révélé une profondeur inattendue. Hugo parlait de son père décédé, qui lui avait légué cette terre, et de la pression de maintenir les traditions familiales. Je suis coincé ici. Vous savez. Pas de place pour les rêves fous. Ses yeux se sont assombris. Et j'ai ressenti une pointe de compassion. Était-il comme moi? Piégé dans un rôle qui ne lui convenait pas? L'après-midi s'étira. Et une fois le cheval soigné ou une simple entorse. Rien de grave où Hugo insista pour m'offrir un verre de vin local. Nous nous sommes assis sur la terrasse, face aux vignes ondulantes. Restez dîner. Marceau. La solitude me pèse ces jours-ci. J'hésitais, mon instinct me criant de partir, mais une voix intérieure, plus insistante, me poussa à accepter. Au fil de la conversation, il avoua des choses surprenantes, son aversion pour les mariages arrangés que sa mère tentait de lui imposer. Son amour pour la poésie qu'il lisait en cachette. Baudelaire me parle. Vous savez. Cette mélancolie. Murmura-t-il. Et je sentis un frisson me parcourir.
Était-ce possible? Cet homme. Ce cow-boy des temps modernes. Cachait-il un cœur sensible comme le mien? Mais alors que le soleil se couchait, peignant le ciel en nuances d'orange, Hugo posa sa main sur la mienne. Un geste bref. Presque accidentel. Mais chargé d'électricité. Je retirai ma main. Le cœur en panique. Je dois y aller. Balbutiai-je, me levant précipitamment. Il se leva aussi. Son regard intense. Attendez. Et c'est là qu'il m'attrapa par le col, me forçant à le regarder. Tu ne partiras pas comme ça. Pas après ce que tu m'as fait ressentir aujourd'hui. Ces mots me transpercèrent. Que avais-je fait? Rien. Sinon être moi-même. Pourtant, en cet instant, je compris que notre rencontre n'était pas fortuite. Elle marquait le début d'un amour naissant. Fragile et dangereux. Dans un monde où les hommes comme nous devaient se cacher. Les jours suivants, je ne pus m'empêcher de penser à lui. Pourquoi avait-il dit cela? Était-ce une déclaration voilée? Ou mon imagination qui s'emballait? Je retournai à la ferme sous prétexte de vérifier le cheval. Mais en réalité, c'était pour le revoir. Hugo m'accueillit avec un sourire complice. Comme si rien ne s'était passé. Nous parlâmes des heures. Partageant des confidences. Il me raconta son enfance difficile. Marquée par un père autoritaire qui méprisait toute forme de faiblesse. J'ai appris à me durcir. Marceau. Mais avec toi, je sens que je peux baisser la garde. Mon cœur se serra. Moi aussi. J'avais grandi dans l'ombre des attentes familiales. Mon orientation sexuelle un secret bien gardé. Peu à peu, nos rencontres devinrent régulières. Des promenades à cheval. Des pique-niques au bord de la rivière. Chaque fois, la tension montait. Un regard prolongé. Un effleurement. Mais je me retenais. Terrifié par les conséquences. Et si c'était un piège? Et si Hugo n'était pas ce qu'il paraissait? Mes doutes intérieurs me tourmentaient. Marceau. Tu es fou. Il est hétéro. Marié peut-être. Ne tombe pas dans ce piège. Pourtant. Une nuit. Sous les étoiles. Il avoua, j'ai toujours su que j'aimais les hommes. Mais ici? En Provence? C'est un suicide social. Ces mots me libérèrent. Nous nous embrassâmes pour la première fois. Un baiser doux. Empli de promesses. Mais déjà. L'ombre des secrets planait. Les semaines passèrent dans un tourbillon d'émotions contradictoires. Hugo et moi vivions notre amour en cachette. Comme des fugitifs dans notre propre pays. Chaque rendez-vous était un mélange de joie pure et de peur viscérale. Je me surprenais à mentir à mes collègues. Prétextant des visites professionnelles pour le rejoindre. Encore à la ferme du Val, me taquinant au cabinet vétérinaire. Je souriais. Mais intérieurement, je bouillonnais, si seulement il savait. Cet amour me consume. Mais il me rend vivant. Hugo, de son côté, affrontait ses propres démons. Sa mère, une femme traditionnaliste, insistait pour qu'il épouse la fille d'un voisin. Une union qui consoliderait les terres familiales. Un soir, lors d'un dîner clandestin chez lui, il me confia ses tourments. Elle s'appelle Élise. Belle, gentille. Mais ce n'est pas toi. Marceau.
Sa voix tremblait. Et je vis des larmes perler à ses yeux. Je le pris dans mes bras. Murmurant, nous trouverons une solution. L'amour vrai triomphe toujours. Mais étais-je convaincu? Mes pensées sombres m'assaillaient, et s'il cède? Et si je ne suis qu'une passade pour lui? Notre relation s'approfondissait, révélant des couches de vulnérabilité. Hugo me parla de son premier amour adolescent. Un garçon du village qu'il avait dû quitter sous la pression paternelle. J'ai failli me briser. Marceau. Avec toi. Je veux être fort. Pourtant. Les conflits surgissaient. Un jour, lors d'une balade, nous croisâmes un vieil ami d'Hugo. L'homme, un fermier bourru, nous observa avec suspicion. Qui c'est? Ce Parisien? Grognatait-il. Hugo se raidit, me présentant comme un simple vétérinaire. Plus tard, seul avec moi, il explosa, tu ne comprends pas. Ici, les rumeurs tuent. Si on sait pour nous. Je me sentis blessé. Et moi? Je risque ma carrière. Ma réputation. Notre première dispute éclata. Des mots durs fusèrent. Tu as honte de moi, l'accusai-je. Il secoua la tête. Désespéré. Non. J'ai peur pour toi. Pour nous. Cette peur se matérialisa bientôt. Une lettre anonyme arriva à mon cabinet, attention. Marceau. Ton secret avec Duval ne durera pas. Mon sang se glaça. Qui savait? Hugo? Non. Impossible. Mais le doute s'insinua. Lors de notre prochaine rencontre, je l'interrogeai. Les yeux emplis de reproches. C'est toi qui as parlé? Il n'y a. Furieux. Comment oses-tu? Après tout ce que je risque. Nous nous séparâmes en colère. Et les jours suivants furent un enfer. Mes monologues intérieurs me torturaient, ai-je fait une erreur? Cet amour vaut-il la peine de tout perdre? Pourtant. L'attirance était plus forte. Je revins vers lui. Et nous nous réconciliâmes dans une étreinte passionnée. Promettant de nous protéger mutuellement. Mais les secrets s'accumulaient. J'appris qu'Hugo avait accepté un rendez-vous avec Élise. Sous pression maternelle. C'est juste pour apaiser ma mère. Jura-t-il. Je feignis de comprendre. Mais la jalousie me rongeait. Il me trahit déjà. Pensais-je. Les nuits solitaires amplifiant mes peurs. Lors d'une fête villageoise. Je le vis danser avec elle. Riant aux éclats. Mon cœur se brisa. Était-ce de la comédie? Ou plus? Je partis sans un mot. Rentrant à Paris pour réfléchir. Hugo m'appela. Suppliant, reviens. Marceau. C'est toi que j'aime. Mais le mal était fait. Les malentendus s'enchaînaient. Creusant un fossé. Malgré tout. Notre lien persistait. Un week-end. Il vint me voir en ville. Risquant tout. Nous marchâmes le long de la Seine. Main dans la main. Ignorant les regards. Je suis prêt à tout quitter pour toi. Déclara-t-il. Ces mots me touchèrent. Mais je sentais une ombre, sa famille. Ses racines. Et ta ferme? Ta vie, demandai-je. Il haussa les épaules. Sans toi. Ça n'a pas de sens. Pour la première fois. J'envisageais un avenir ensemble. Loin des jugements.
Mais la réalité nous rattrapa vite. La trahison vint comme un coup de poignard. Inattendue et dévastatrice. J'avais décidé de surprendre Hugo à la ferme, apportant du vin et des promesses d'avenir. En arrivant, je vis sa mère en discussion animée avec Élise. Pire, Hugo était là. Un anneau à la main. Maman, je vais l'épouser. L'entendis-je dire. Mon monde s'effondra. Était-ce vrai? Avait-il menti tout ce temps? Je m'enfuis. Les larmes brouillant ma vue. Mon esprit hurlant, idiot. Tu as cru à ces mensonges. Cet amour n'était qu'une illusion. De retour à Paris. Je l'ignorais, bloquant ses appels. La douleur était insoutenable. Un vide abyssal me consumant. Hugo finit par me trouver, forçant ma porte un soir pluvieux. Marceau. Écoute-moi. C'était un mensonge pour gagner du temps. Je ne l'épouserai pas. Ses yeux imploraient. Mais la confiance était brisée. Comment te croire? Tu joues avec moi, criai-je. Notre dispute dégénéra en confession brutale. Il avoua avoir eu une liaison passée avec un homme marié, qui s'était terminée en scandale. J'ai peur de te perdre comme lui, sanglota-t-il. Je fus partagé entre rage et pitié. Tu m'as fait douter de tout. Pourtant, au fond de moi, je l'aimais encore. Nous passâmes la nuit à parler, dénudant nos âmes. Je suis faible, Marceau. Mais pour toi, je changerai. Les mois suivants furent marqués par des hauts et des bas intenses. Nous tentâmes de reconstruire, mais les rumeurs enflaient au village. Une altercation avec un voisin homophobe nous força à la prudence. Hugo reçut des menaces, des gages de notaire. PD. Il me le cacha d'abord. Mais je le découvris. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Demandai-je. Terrifié. Pour te protéger. Sa noblesse m'émut. Mais amplifia mes conflits intérieurs, dois-je rester? Au risque de tout perdre? Ou partir? Et le condamner à la solitude? Nos décisions devenaient cruciales. Hugo proposa de vendre la ferme. De partir avec moi. À Paris. Ou ailleurs. Ensemble. L'idée me séduisait. Mais je voyais son attachement à sa terre. Tu regretterais. Murmurai-je. Un événement inattendu accéléra tout, la mère d'Hugo découvrit une lettre que j'avais écrite. Furieuse. Elle le confronta. Choisis, ta famille ou cette aberration. Hugo me raconta la scène. Dévasté. Elle m'a renié. Marceau. Je le consolai. Mais intérieurement, la culpabilité me rongeait, c'est ma faute. J'ai détruit sa vie. Notre amour, autrefois source de joie, devenait un fardeau. Pourtant, dans ces moments sombres, notre lien se renforçait. Nous partagions des rêves d'une vie libre, loin des préjugés. Mais le destin frappa encore. Élise, apprenant la vérité, répandit des rumeurs au village. Hugo fut ostracisé. Ses affaires périclitant. C'est la fin. Gémit-il un soir. Je le serrai fort. Non. C'est le début. Viens avec moi. Il hésita. Déchiré entre loyauté familiale et amour. Ces monologues intérieurs. Qu'il me confia.
Était poignant, perdre ma mère. Ou te perdre toi. Le choix me tue. Finalement. Il accepta. Mais avec un poids immense. Le déménagement à Paris fut un tourbillon d'émotions exacerbées. Hugo abandonna sa ferme, vendant tout pour me rejoindre. Au début, la ville l'émerveilla, les lumières, la liberté relative. Nous vivions ensemble dans mon appartement, goûtant à une intimité volée. Mais vite, les fissures apparurent. Hugo regrettait sa vie rurale. Ses chevaux. L'air pur. Je me sens perdu ici. Marceau. Comme un étranger. Ces mots me blessaient. Ravivant mes insécurités, ai-je forcé cela? Suis-je égoïste? Nos disputes s'intensifièrent. Chargées de reproches. Tu m'as arraché à mes racines, m'accusa-t-il un soir. Je ripostai, pour nous sauver. La pression externe s'ajouta. Ma famille. Apprenant pour nous. Réagit avec horreur. Mon père. Un avocat conservateur. Me téléphona, c'est une phase. Marceau. Reviens à la raison. Je raccrochai. Enragé. Mais doutant, et s'il avait raison? Cet amour survivra-t-il? Hugo. De son côté. Lutter contre la dépression. Il chercha du travail comme palefrenier. Mais les rejets l'usèrent. Un jour, je le trouvai pleurant sur une photo de sa ferme. J'ai tout perdu pour toi. Sa voix brisée me transperça. Je m'agenouillai. Suppliant, nous reconstruirons. Ensemble. Pourtant. Un secret enfoui refit surface. Hugo m'avoua avoir revu Élise avant de partir. Pour s'excuser. Rien de plus. Je jure. Mais je vis rouge. Encore une trahison, hurlai-je. La jalousie me consumait. Imaginant le pire. Nous nous séparâmes temporairement. Lui dormant chez un ami. Les nuits seules furent un calvaire. Mes pensées tourbillonnant, les jeux poussés trop loin. Mérite-t-il ma méfiance? Il revint. Repentant. Et nous nous réconciliâmes dans les larmes. Mais la fragilité de notre lien était évidente. Un autre chaos inattendu surgit lors d'une manifestation pour les droits LGBT à Paris. Nous y allâmes ensemble. Main dans la main. Pour la première fois. Hugo s'exposa publiquement. Je t'aime. Marceau. Au monde entier. Ces mots me submergèrent d'émotion. Mais au milieu de la foule, un ancien du village le reconnut et l'insulta. Hugo riposta. Défendant notre amour avec ferveur. Ce moment le transforma. Lui donnant une force nouvelle. Pourtant. Le soir. Il s'effondra, j'ai peur de regretter. Je le berçai. Murmurant des promesses. Les décisions difficiles s'enchaînèrent. Hugo reçut une offre pour reprendre une petite écurie en banlieue. C'est un compromis. Dit-il. Je hochai la tête. Mais intérieurement. Je tremblais, et si cela nous sépare? Nous déménageâmes. Tentant d'équilibrer ville et campagne. Mais les tensions persistaient. Amplifiées par des malentendus. Une fois. Je trouvai un message d'Élise sur son téléphone. Juste amical. Assura-t-il. La confiance vacillait. Et mes doutes me hantaient, cet amour est-il maudit? L'ultime confrontation arriva comme un orage violent. Balayant tout sur son passage. Hugo.
Rongé par le regret. M'avoue à vouloir retourner en Provence. Ma mère est malade. Marceau. Elle a besoin de moi. Ses yeux emplis de larmes reflétaient un conflit insurmontable. Je sentis mon monde s'écrouler une fois de plus. Et nous, demandai-je. La voix brisée. Il secoua la tête. Dévasté. Je t'aime. Mais je ne peux pas la laisser mourir seule. Mes pensées explosèrent, il me choisit elle. Après tout ce sacrifice, la rage et la douleur m'envahirent, menant à une dispute cataclysmique. Tu me trahis encore, criai-je. Il pleura, c'est pour nous sauver. Je reviendrai. Mais je n'y croyais plus. Les jours suivants furent un abîme de solitude. Je errais dans Paris. Hanté par des souvenirs, nos baisers volés. Nos promesses brisées. Ai-je tout gâché? Était-ce inévitable, me questionnais-je sans cesse. Hugo partit. Me laissant une lettre, pardonne-moi. Mon amour. Je t'attendrai. La lire me déchira l'âme. Dois-je le suivre? Risquer tout à nouveau? Ou tourner la page? Protéger mon cœur? Finalement. La compassion l'emporta sur la colère. J'allai en Provence. Trouvant Hugo au chevet de sa mère. Elle, affaiblie, nous observa avec surprise. C'est lui, murmura-t-elle. Hugo hocha la tête, fier malgré la peur. Dans un moment de grâce, elle tendit la main. Si tu l'aimes, fils, alors je l'accepte. Ces mots, inattendus, guérirent des blessures profondes. Nous pleurâmes tous trois. Un pardon naissant. Hugo et moi reconstruisîmes lentement. Il reprit la ferme. Mais avec moi à ses côtés. Nous affrontâmes les jugements villageois. Notre amour devenant un symbole de résilience. Les conflits intérieurs s'apaisèrent, j'ai choisi le bon chemin. Pensais-je enfin. Notre histoire. Marquée par la trahison et les secrets. Se mua en un lien indéfectible. Aujourd'hui. Sous le soleil provençal, nous vivons librement. Un témoignage vivant que l'amour, même contesté, peut triompher avec humanité et courage.